Ondeh, agak kau lagi dia. Abih jaguang rapik ni, ya. Nah, ini itulah jaguang ni. Agak. Dah sampai seton makan. Kena tim piti urang kami utang, duduk tu kau deh. Ini itulah, kau deh pacar ke kemah kah? Iya. Mantan pulang copik kan, ni matan nak dado. Copik di rumah lah, enak. Ha? Iya. Jago nanti ni dia lah kah? Alah, boli goreng ah. Makanlah goreng dia, dia. Eh, ku ado ni kan. Ka makan nasi, abiti tu ado. Kalian tu buang dah dia. Itulah nak awak lah. Iya, ni itulah dia lah. Alah, cik. Rokok iko memang lagi pulang eh. Ah, rokok dia ado dia. Rokok pulang ni sodang ya. Rokok dia, dia ado eh. Eh, banyak kali. Banyak, banyak. Oi, dah lagi rokok. Ini paja pulang dia. Aduh, ni. Oh, kali. Tadi nampaknya. Iko lah, iko ayolah. Lah abih main acok jaguang zaman ni. Tengok Wak Basong lah, ado tengok Wak Basong lah. Tigo. Kajai, ya, ado ampek. Cubolah lai, Omak, tan pulang lomak ko, ya. Cubo lah, yo, bisa, makan lomak. Makan jo ayam lah dia. Ini makan sabalah ado tubuak, eh. Bumbu cubi. Bukan lain lah. Kalau lain dapek cubi tepi jalan. Indak garam. Makan buah sibawang, iyo garam. Goreng lah ado dia, makan, makan. Iyo, iyo. Lado lah indak, ha? Ado, ado kutu. Ha, giliang sudah urang dia, ha. Ado giliang lah urang. Sekarang minta ko dek dia, ini utang dia. Garam cek dulu, yang utang dulu, ya. Bali garam sajo. Angik, bali dia, ya. Jan buka baju lai. Baru? Yo. Angik, baru dia. Jan buka lah baju lai. Malu, boh. Malu. Malu, boh, kiro ni. Bialah. Angik pun dah banyak lah. Tadi dia muatan dah rapek ke angik tu, bah. Dah hari ni nangih, ya? Dah hari pun dah nangih ni, ya. Aia putiah saketek dah tingga ni, ya? Ha, iko tingga aia lah dia. Ni kan sodang baduo. Piti dah ado lah, ha. Lalu kosong lah. Lain dah piti? Ado piti tu. Ha, ha, piti ya. Ado. Iko aku agak alih dapek je dia. Lain duo, lain duo. Ah, lain dapek duo je sorang tu iko. Payah hidup ai dia. Mudah-mudahan trek bisuak kan kok lai gancang. Gali wak kan. Ai, talua maha lah baliak. Baru turun talua maha lah baliak. Talua jalan sondek. Tibo adiak rumah tu ngah kakak dia. Hah? Ndak tahu lah. Iyo lah kau deh. Di rumah. Udah di rumah itu. Main lah, aduh, hari dah lah. Hari main ni. Ya, dia deh. Kaki main. Udah kan lolok di rumah. Nampak tu kabi dia, ha? Lah. Anda. Kabi dia, eh. Iko indak kabi dia, dia indo ado isi iko lagi, ha? Ndak urun, ya? Wah, iko ado. Piti kalua sajo. Alah, iyo lah, antah lagi dia. Urang nyo lah, nyo tibo lah nanti. Oh, antah lah tibo copek. Tibo jam 8, tibo rumah naknyo. Dah tibo rumah copek ni. Urang ndak maninggang. Kan itu lah. Awak iyo antah maninggang urang. Urang nak maninggang awak. Nyak indak. Alun lah, deh. Tak ado yo Honda. Honda ndak lah baraia dah. Bah, ka mandi dia. Lah, aia dah mandi liak tu je. Yang eh? Aia di diatur adonyo. Dah, ya. Litak dia. Ndak. Kok yo mah ansua-ansua goreng tu, ya? Nanti goreng dapek dah, Pak, ini, ya. Iyo, tibo rumah tadi, baru makan di rumah. Awak, ya. Makan pecel lele di rumah. Iyo, pecel lele, ya. Lele, ya? Hah? Lele. Lele, yo. Ih, lai dapek di pitih awak beko ni? Entahlah, pitih 2000 ya. Lai dapek di pecel lele, guys. Entah. Dia makan goreng cek. Makan lah goreng dia. Makan goreng, guys. Ya. Raso makan je ayam kan, makan goreng dia, ya? Iya. Kalau pitih ndak ado, eh. Lomak lah ado, ya. Lomak lah, ya. Baa ya. Dek kadak. Dek kadak aja kau juo muko dia. Ah, ni mamanuang ini ya. Mikian utang tibo rumah dia kah? Olah tolu ndak baupah, ambo saketek je. Ah, tibo rumah ke, setoran tolu beko kah? 6,5 ton dapek, eh. Ah, yo, 6,5 ton, ilang 6,5 nyo. Dia ilang tonnyo. Ilang nol lah. Ha, ilang tonnyo. Ilang nol lah ciek mah. Tingga 650 kilo. Ma cicen lah ko. Di bawah ni tak goncang mana buat tu. Iyo. Dia lah agak-agak buat tu yang goncang. Ni cicen lah. Betul dia barik lah. Ah, matan lah barik kan. Hujan nak roda cicen. Iyo. Dia cicen malam hari. Eh, lah, apo akal dia? Ini tibo lah, jam bara lah tibo dia. Ai. Itu akal dia. Ado main ludo di HP dia dak? Ndak ado lah. Kali ado main ludo, main ludo sampai nanti urang kah? Ndak ado main ludo. Main kudo lai. Main kudo nak pandai udah dia. Tah dia. Urang lah bi main lah. Awak alun juo deh. Pandi solun deh, bah. Iyo, bah, main siko dia. Iyo. Nan cewek jauah den katik den nah. Ah, nan ja cewek jauah dari awak. Dari awak kini rumah. Bah, lah kan, ih, main. Iko barasiah aja jalan ni dia di oto ni. Iyo. Nampak rumah cewek tu nak ala tekona awak maso-maso tu. Iyo, maso-maso bujang dulu dia. Iyo. Iyo. Nampak, ah, nak gali urang lupo jo bini awak. Iyo, kan dia adiak kan? Iyo. Udah lah indak dia. Mode ari dah. Udah ni nitin juo kona tu, ni ciek juo. Nan ciek ni juo, yo? Iyo, ciek juo yang kena dia. Alah kaka, ari angek. Iyo, urang nantian lamo. Kok iko model kito tu ke tiok trip ke iyo lai. Manyambo-bo goni wak ka dia. Paruik litak, bumbuak jo goreng. Ha, iyo. Malah. Ha. Ha. Goreng tapaso goreng mamakan. Itu ndak ado, eh. Nan aia ndak ado doh, dia mah. Ti 2000 nya. Ha. Ha, 2000 ti, aia ndak ado. Kakak dia. Bah, kakak ko. Ha. Anu inyo tibo dia. Tasirok darah dah dia. Angko ko inyo tibo, heroin. Iyo, heroin dah, eh. Nah, ndak itu payah ko, dia ilmu dia. Itu. Itu mah dia, ya. Sakitu dulu, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.